Moien Eileen! Oh, Fonsi! Oh, Eileen, pass op! Entschëllegt! Ech hunn Téi gemaach. Alles ok, Eileen? Merci. Wëllt ee Kuch? Moien! Moien! Salut déi alleguer! Moin! Wann ech Zack, net! Nee, huel dat hei! Kuck déi Mussel! Geil! Hm? Dat ass awer eng grouss Wallis, bell? Si, ech komm fir eng schéi Vakanz. Vakanz? Si, Vakanz ass fantastique. Ah sou. Wat genee méchs de dann an där Vakanz? Guer näischt, dorëms geet et jo, einfach guer näischt man, net schaffen, net botzen, just dorëmmer leien an dreemen. Awer dat ass jo schonn eppes, oder? Dorëmmer leien an dreemen. Mee ech muss näischt maachen. A souguer wann ech eppes am Haus man, Fillt et sech aneschters un, well ech zwousch anescht sinn, d'accord? Ech hunn dat hei wierklech gebraucht. Fonsi, solle mer Vakanz man? Vakanz? D'Bell ass hei a mécht Vakanz. Hatt läit just liddreg do an dreemt. Net schaffen, net botzen. Hatt seet, wär fantastique. Hm, ech bleiwe léiwer hei. Et kann een och Gutt heiheem raschten oder dreemen an näischt man. Awer dat ass anescht. Firwat? Well mer dann nach ëmmer hei wieren an net an der Vakanz. Ehm, an wee kuckt dann no eisem Goart an no eiser Hiel? A wou solle mer goen? Nee, ech bleiwe léiwer hei. Oh, wéi schued, ech hätt esou gäre Vakanz gemaach. An elo kënne mer net an d'Vakanz, well mer no de Planzen an eisem Gaart kucke mussen. An iergendee muss an eiser Hiel wunnen. Hm. Hey Kyle, firwat kucks du net no eisem Gäertchen? A wëlls de net e bëssen zwousch anescht wunnen, wéi ëmmer hei? Eigentlech sinn ech hei ganz zefridden. Jo, mee stell der mol vir, e bëssen an eiser Hiel ze wunnen, dat wär da Vakanz fir dech. A Vakanz ass fantastique. Hie wëll wierklech an d'Vokanz. Mee wat ass mam Goart an Eileen, kéints du dann net op eise Goart an op d'Hiel oppassen? Ehm, ass dat schwéier? Iwwerhaapt net. Mir kënnen an d'Vakanz, well de Kyle op d'Hiel an op de Gaart oppasst. De Kyle? Dee kennt dach nëmme seng Plaz am Bësch. Dat ass jo grad de Spaass, eppes komplett anescht. Dorëms geet et an der Vakanz. Vakanz fir de Kyle a Vakanz fir d'Eileen. Also, ech weess net. Moie Fonsi, wat weess de net? Ob, ob ech déi grouss oder déi kleng Wallis huele soll. Gutt, A maacht iech et gemittlech! Schéi Vakanz! Schéi Vakanz! Wouhi gi mer eigentlech? 't ass eng Iwwerraschung! Wëllkomm an denger Vakanz! Hei! Et gëtt fantastique! Vakanz heibaussen! Lo nach just d'Zelt opriichten. Wëlls d'eng Taass? Gären. Vläicht nach eng Tiesschen? Nee, merci, Eileen. A wat maache mer lo, Fonsi? Ech hat geduecht, d'Vakanz wär fir dech einfach guer näischt man. Jo, mee 't ass e bësse langweileg, oder? Fannen ech net. Sou, bësse Waasser. Du bass esou uerdentlech. Weess de, doheem mëss de guer näischt am Haus. Jo, mee Hausaarbecht ass eppes anescht an der Vakanz. Dat seet och d'Bell. Moie Fox, ass de Kayl net hei? Nee, mir sinn hei an der Vakanz an de Kayl mécht Vakanz an eiser Hiel. Hahaha, dat ass flott. Ech selwer ginn ni an d'Vakanz. Vakanz ass net gutt fir d'Geschäft. Braucht der vläicht iergendeppes? Also, kënne mer deen Teppech léinen? Gutt, well der al trei Cliente sidd. Kënnt der et lounen. Merci Sven, an ech ginn dir duerfir dee Koup Holz hei. D'accord, Holz fir de Wanter, dat kréien ech ëmmer verkaf. Hei Kayl, mëss de bësse Vakanz? Brauchs de vläicht eppes? Vläicht en décke Koup Holz fir de Wanter? Oh, verkeefs de deen? Oh jo! Kayl, wat mëss de do? Ech soll mer et e bësse gemittlech man, sot de Fox. Ok. Kuck, ass deen net schéin? Wëlls nach eng? Ah jo. Oh nee! Wat? Net genuch Dreck? Oh, et wär nach méi fantastique, wann de Kyle an d'Eileen och hei wieren. Jo, awer si sinn och an der Vokanz an eiser Hiel. Oh, déi hunn et gutt. Jo, wéi laang dauert eigentlech esou eng Vakanz, Fonsi? Stären. Oh nee. Da bleif dach emol roueg leien. Ech géif jo gär, awer de Buedem ass ze haart. Ass besser. Ah, bass de schonn op, Fox? Bleifs de net nach gären e bësse leien? Dorëms geet et dach an der Vakanz, oder? Wéi kann een hei op esou engem haarde Buedem raschten? An 't ass hei vill ze vill fréi hell ginn. Kayl? Kayl? Kayl! Gudde Moien. Kënns de Kaffi drénken? Oh, déi Kuuscht ass esou haart, et ass näischt drop. Firwat ass kee Schocklasbotter do? Deen häss de misse matbréngen. Ech kann net ëmmer un alles denken. Du wollts dach an d'Vakanz. Jo, mee, oh, richs de dat? Frësch Bréitercher, frësch a krupseg, dat kënnt vun eiser Hiel. Oh, Sou, lo geet et duer! Kayl, wat ass? Ech wëll erëm heem. Ech verlaangeren. Ech wëll nees meng Saachen. Vakanz ass net dat Richtegt fir mech. Iergendwéi och näischt fir mech. Eileen, Kayl! Dir sidd nees do! Ass d'Vakanz fäerdeg? Jo, an et war fantastique! Schued, dass se eriwwer ass, mee sou ass dat eben. Wéi war är Vakanz? T'ass fantastique, dass der erëm zeréck sidd. Also ech sinn da fort. Wat en Duercherneen! Wat eng Mëscht! De Kayl sot, de Fox hätt him gesot, e soll sech et gemittlech maachen. Wat? Meng Meng schéi gemittelech Stuff, alles ewech geraumt a propper. Gudde Moie Fox, an, nees doheem? Jo. Soll ech der dee ganzen Dreck do ewech huelen? Kascht och net vill. Ech hunn eng Iddi! Komm mer feieren, dass mer nees heiheem sinn! Moie Kayl! Oh, si mer och nees doheem? Dann has de awer elo Chance, ech hu grad en décke Koup Holz an de Solden. Ech hu mer geduecht, dat wier genee dat Richtegt fir dech. Ma sécher! A kanns de vläit deen topege Teppech hei mathuelen? Gäre, Kayl, gären. Meng Vakanz ass wierklech fantastique! An dir, wéi war är dann? Jo. Jo, se war fantastique!